Oras mahita sa luhukna di hamu kadamang do dainang pacupang mahita musera dot video nami dikion dinalahu mangurupi hamu ima di hatan itu hatta epistel di hari Minggu tanggal 2 Februari 2025 ima antar surat di Heber bidu 2 ayat 14 rodi ayat 11 ada orang sofa sahatami jumbulu mahita martangiang asini roha madi hamu dohok dame nesian debata amata do nesian anak na Yesus Kristus tu hattai amin. Heber bidu 2 ayat 14 rodi ayat 10 sono mahatan itu hatta asa songon dakdanak partohap dimudar dohok disibuk gabi sumaddo dohot ibana partohap disi asa marhite-hite hamatiani di pasohot ibana sibolisi na marhuaso mabahem mate asa dipalua sasude na pinarhatuban ni biar ni roha managam hamatean saliling mangulu kepala akka suru-suruan disarihon oparan ni Abrahamido alani ikon gabe dos situtu ibana tu akka anggina asa gabe para siroha ibana jala situani malim haposan maradopon debata laho pasaehon akka dosani bangsoi ai itap naung marsitaon ibana dinatarujuni haurupan ibana do akka na tarujuni ido yang go sahana damang do dainang dihita saluhukna manaringoti tu hamatean manang manaringoti akan amate boy do itu tu mabahin biar niroha jala olo dona sipata molo ditaringoti idi borngin ahatehena jujuk tebigi pitorido do kumasetebi bornginon dinna molo nang dibagas pe tarengoti tu akan hamate pitorido do setebi bagason do kalana asing ma ala hirasongon na hurang dengged do molo sa ditarengoti tarengot tu akka hamatean akadamang do dainang hape sesitong na hamatean nungga gabe tupal ni hita jolma dia kanang merdosa hiak kita artinya disi upatta ima hamatean ala ni dosa nunga ikon mate hita jala ikon bulusota hamateani nasa jolma ikon mate ala nima sebenarnya hamateani ay jonok do tu hita dang pola gabe si habiar hanotto ni ala mahira nasomal mulu tabigi akka hamatean alene teide marhite turpukon ima dang na gabe holan hamatean sabing manang holan na nang sahat tuhita neng hata honotta alai bohado hamateani ima nagabe bui mabaik kita lamabiar mabaik kita ganggu rohata molo se holan tapi kiri hamatiani alani ima Yesus nang jumolo mate jala hehe humakopita marhite hamatian ni Yesus boy ibana pamonakok kita palauhon hagogoon manaluhon hagogoon ni sibulisi asa unang ditai behita sasitong na dang hagogoon ni hamatiatta neteida alai hagogoon ni hamamate ni Yesus pakorhon naidona nekon saha tuhita melalui kematian Yesus gabe malua mahita gabe marnapuna mahita di harajaon banua gijangi akaramang dohok dainang himaungan neteida diturupukon Yesus Kristus nang mate gabe paluahon hita saluhukna ai songon danak partohap dimudar dohok disibuk
gabi sumando dohot ibana pertohap disi, asa marhite-hite hamatiani, di pasohot ibana sibulisi, na marhuaso mabahim mati. Mulu pe sebenarnya anggo pamateng taon, ikom malak kirona, alai hamatean ni toddi, irona naing sitaluhonon ni Yesus marhite hamatian naik. Asa boido hitarak mangulu doho ibana. Jadi huaso hamateon ni Yesus pamonakok kita asa doho kita mangulu rak doho Yesus. Marhite hamatean ni Yesus pe gabi bui mahita di pelua sian perhatubanan biar ni roha ala ni hamatean. Alai gabi mangulu mahita rudi saling lilingna. Atong di somma teira buhalo hita maka porsiai Yesus asa unang mabiar behita di hamatiani. Multa syukur ratu akajol manungain buhanga dari homate bisa saja adong dojol mai mabiar unang majok ninna. Manang deba nungaradi. Ali biasa kana radio mulu ngaren sia doate mulu nunga pola mergilutan pamatangna manang nunga matua ibana, manang nunga marhangalutan, dokma alak matuhanau, ngarari be mati. Ale mulu tiki poso ibana, mungkin mabiar dobe ibana. Ala niaha na disarihun ibana, holan pamatang na dobe. Ala nete ide di son, ima buhalo hitadak mabiar be di hamatian, tidak batas umur, manang sadihari be, ala niaha, di bagasan hapor syarta, nunga di palua Yesus Kristus sitasian hamatian sading dilingna. Akadamang dohok dainang, omana naing teida, buharo argani hamamati ni Yesus Kristus. Atong marhite turpukon ahama nanaing siputi hota. Na perjolo, setia do Yesus tuhita naong hinokopna. Polaro ibana mate, jala ipatuduhon ibana do na, songon dia jol mana matei, songon dia hita na mate, di patu pa ibana do, manang patuduhon ibana do na hamatiani. Akadosat tapi nunga dituhuk ibana. Setia do Yesus, laho may hutok kita. Nungain hita dora na orang setia kamanginang, laho manghutun Yesus, diaka namasa di mulutta. Napadua hon na butaida, ima, dia tu si Yesus do hamaolon na taarupi. Tuhan peduli, manang Tuhan mengerti apa yang kita alami. Termasuk naking biar ni roha taringok tu hamatiani, tong do dia tu si Yesus si. Idu naradi iba naro, laho palua ho kita sian hamatiani. Atong kadamang dohok dainang, dang be sebenarnya habiarat tataringok tu hamatiani. Alai kon lampos doro hatta, arap dohok Yesus nekon mangulu hita. Nunga gurang nungai non, naso haru deleo berohana, nunga gurang betikion nungain, gabe ganggu rohana, ala hurang panadaun na di Yesusi. Ala hurang pernguluan na arap dohok Yesus salilingon. Gabe hurang mangatusi, jala hurang makanguluhon. Tarlumobi ma manada hamamate ni Yesus, holan sebagai sebuah cerita. Holan songon dongeng. Hirana hurang diargahon. Alaniaha, boru dohonon na, airang rap di sina julu. Takubotoi, ay mamate Yesus ba mate maknin nate. Alay pangotak na, pakorhon na, ikuburu hanguluhono tasah tutikion, bahwa Yesus yang sudah mati adalah juga menanggung dosa kita. Yesus naung mate, idona na setia mangaramoti kita saluhuna. Atong akadamang dok denang tahanguluhum ma, lam tapaposma rohata, marhaporsiaon tu Yesus Kristus, naung ro ibana, maniahon nguluna alani hita. Argado hamu, argado hita saluhuna di Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Pertanyang mahita. Mulate Maria sini roham alin Tuhan di ramuti roha mitikion.
Harga situ Tuhan penunggulonmu marhiti hatami di mulu nami. Nau mate anakmu Yesus Kristus mokop pahami. Ajari mahami tutu laho maghanguluhon panghokop nai. Asa burju hami jalalah masih tutu hami mengutoko. Satu homa daeng dokter dinami. Di bagasan Yesus Kristus anak jalo matangin nami. Amin.